Jotono sari kaham kulumbai kya tini Facebook payment kai kaisa region norok saimano lai thanai 25th May 2025 chini habobagra Gumuti district o thangoi chini Gumuti district ni DM district magistrate yaba nini tamnani DM chini Torit Kanti Chakma bai Bobini residential o thangai malani thamani kintu bono malani jora rijaglia tini mo Facebook live abno tuino tini ang phaimani ke nong biskango especially mia norok nokhana je kaisa chini je koyekta district khoboi kaisa chini honorable chini CM songbai honorable MDC EM MLA songbai kaisa important meeting khlaijaka geso ajaga o khwai hingai chini Gumuti bai kisa chaljak on bagai chini khwai district no borok ajaga khobliya hingai tini ang Facebook live phaimani ke mono je chini khwai district ni kwbangma nini okra rong thun YTF bungthun TWF TSF borok kwbangma borok ano call khai sungka je sungkai khana je Gumuti ni office shutdown khema jaga sung thanai da thangdaman ega angabon sanamu sungo naidi chini mo je shutdown je office shutdown khanani je sung thangoi tongo mane sungkai kisa geographically kisa wansuk mani ke khwai district ge kisa chaloi tongo te Gumuti district rok bai so abono rugino khwai district no khai sahogra yabo hai khlaimani enga ani koimung khai mon tongnai naidi thangma khai to belai kaham kok ni TWF bungthun YTF bungthun TSF bungthun most welcome khana shutdown no main khai sini geographically sini Gumuti district bai khwai kicha chaloi tongo abon bagai khwai ni hingkai borok ajaga involve khlailia hingkai angabon koinai sini khwai district ni je sini Bogaren warriors hati dofano hamjaknai rokno khana je Gumuti o je office jung je shutdown khanen thangoi tongo a jaga jodi thangmangai to belai ke kaham no jodi thangmai hangai phano nogo tongti phano norok support khlaidi support khlaioi Facebook live khaioi comments khlaioi norok chuno logiriwi manu te kaisa kok mobo bui kwbangma ano sungui tongo norok office shutdown khaile tammanai norok tini nongni bubagra amo haike DM bai malai na musungo malai jaglia awon bagida norok amo haike mo initiative nai tong so ang clear sana musungo number 1 chini habubagra te chini honorable chini CM chini sar Puno Chandra Jomatia जों सुदु borok khorognoi o DM borok bai malaya abun baguya bongni bagai to tongoi tongo जों tini tipramotha जों सुदु political party ya जों je kuno amo haike sudu chini tipramothani chini bubagra ya chini tipramothani chini CM ya kebono phano jodi amo haike khoroksa borok ba khoroksa DM je jaga bini bo public servant public no naikonani daitto bini kintu bo naiya abon bagai no जों tini buhino baksa hindo no abo hudda political malin bai khlai tawna no जों political malis bagi khlaiya tini jodi mo hai DM rogno जों bini responsibility ba bini okat jodi phunuguri hangkai tini bo Gumuti district o tongoi tongo Gumuti district ni onek public problem face khai tongo a jaga kebo khorongti sanai krei bo bini morji moto samung khlai tongo bini office o जों kwbangma internal khobor mangkha je bini office bo bini behavior bisi hamia so abon bagai no जों tipramotha sudu bubagra ba chini Puno Chandra sano malanya logiri abon bagaiya jate future ro chini public rok mo hai DM ni sikar tang tun haisi jate bo public representative dongno malaya je bini VIP culture phungmani aboni okat phungna bagai se जों khana pura Gumuti ni jot office na जों shutdown khana thangoi tung mo sudu hinano norok tipramotha kuno kamkrei political malin bagai kwbang borok amti kok saitung tini tipramotha jodi mohage khorangti se hingkai sabti sanai
ang to nukje tipra haste kuno party no mo hake khorong ti salan bagai tibuti sapai haisi so abon bagai no sini daitto sini koittobo jate Gumoti district ni borok abo hai harassment tang thun je torit kanti chakma bai haisi abon bagai no sungkhana pura Gumoti ni office shutdown khainai abon bagai kwbang ma borok khana baksa office samung tongoi tongmano kwbang ma samung tongoi tongmano kwbang ma problem face khainai kintu abuni responsibility sung tipramo thaya abuni responsibility hingkai sini state government sung state government no kaisa jora khawi rekha o jora ni bisingo bono action nanan bagai ba bono transfer khlaina bagai so abo state government khlailia abon bagai no ang sanamu sungo khana je office shutdown khaimani bagai je কোনো problem যদি public facing hakai o problem ni barja sin chagoya o problem ni barja norok sini tipra hastini tak je sarkar o sarkar norok blame khaimano abon bagan ang sanamu sungo kono banana krei khana khwai district ni sini warriors rok bubagrani warriors rok hati do phana hamjane rok norok jodi khana thangnan musungo gai phaidi 10 tan bisingo sung Udaipur thang sogene nango norok tabo calculation khaidi norok ni nong ni hoite jekun jaga ni phano norok koite time rwana rekhai thik time 10 ta bo Udaipur sogone jat norok aba hen phaina ni thun abon sanamu sungo gete kaisa kok paithago mon sanai tabuk je tipra haste hote kaisa je burning issue hojla issue ngoi tongo abo hangai je chini je home minister Amit Shah ji saklamani illegal migrant rokni abo nukha je phatani Bangladesh ni phainai ba Afghanistan ni phainai ba Myanmar ni phainai rokno ruklaina bagai sini tipra wo kwbangma political party tongo kintu kebo kok saya sudu tipra motha simino je chiri khogoi kok sai tongo je Bangladesh ni phainai rokno Myanmar ni phainai rokno maruklainai datini action mananai tini hinano nok tipra motha simi amte he kok sai tong abuya so ang sanamu jaga mose sini tipra haste bo sing kwbangma political party khlailai ksak kufur kormo kakrang CPM IPFT BJP kwbangma khlailai hosi sudu angkai sara dunia o tipra mothani simino movement nugui tongo je DM bai thangai malai tongo SP bai thangai malai tongo UC bai thangai malai tongo deputation relai tongo relai tongo kintu tipra motha bade nini CPM ningthun nini BJP ningthun IPFT ningthun kono rele khlaima nogya ang sanamu sungmakha norok ano saya tawan sukdi naidi mo tipra haste ni sung jodi phatani phainara ruklana hangkai sung sudu kaisa political party ngoi bongno sung khorang tisa inglak sung jotono palbak sakai tamo tam hinani jonjati mucha khainai tamo Ganamukti Porishod khainai tamo IPFT khainai tapo tipra motha khainai sung jotono palkai khorang tisa lai nango so ang koinamu sungo norok bo janjani organization tui norok bo movement khanlai nang thun DMO thani SDMO thani borokno pressure khlaidi pressure khaioi sung jodi phatani phainai borokno sung rukhlaimi angkai sini chathai kominai sini manthai kominai sini jotono kominai angabon sanamu sungo norok ano sayata wansukdi ang tipra motha khaioi tipra motha simino movement khlai tongo te kumuni borok khlaiya kubuni party rok khlaiya norok amo hai wansugi mano kintu kubui kok jeta haisi tipra motha simino khlai tongo tipra motha simino khorang tisai tongo tipra motha simi tenda najagya je tipra rajyoni Bangladeshi rong rukhlainani ba Myanmani Rohingya rong rukhlainan bagai so an appeal tongnai sung jotono tam CPM khainai tam BJP khainai tam IPFT khainai tam tipra motha khainai jotono khorang mati salainai khorang jotono palkhai ti sakaise borok abono step nanani dati chengnai asono sanamu sungo belai hambai datino chini je wansungmani je chini bubagra ni wansungmani tesin tipra mothani wansungmani datino kupulmung thun jotono khulumbai kya sanja kaham।